Oh, Philo, stop all these things you are doing. Which one is that you want to wear rain boots with Ankara? Eh? Long shoe with Ankara? I don't understand. You are messing anyhow in this house. Hello? Nigeria is abroad. Stop all these things you are doing. Ah, who be this? Ellie. Ah, wetin happen? Why your voice dey like this? Mama, wetin happen to Mama? Do I know? Hey God, hey God, oh God, God, hey God, hey, hey. So they no still give am the money since yesterday? Hey God, hey our country, wetin go dey happen for this country? Person still send the whole mama money, they no fit give am for bank. Apostle, we hear. Say na wetin na? Wetin dey say happen? Eh, they say money no dey bank because of the new money wey dem do. They say they no dey use old money. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! So my mama don faint. So where she dey now? Oh God! God! Jesus is Lord. Oh, you too get power. You too powerful, Lord. You too powerful, Lord. Wait, wait, I dey call, I dey call, I dey call. I feel me I talk to somebody for you. Philo, why you come dey look me like that? I no call your name, Mama Sabi. Wetin dey happen? Wetin dey happen to you now? Why you dey look me like that? Na wetin you suppose to dey do be this? You come me say person dey cry say e dey mama faint. They say money wey dem why I say go give am. She wan go collect am, they no give am. Now she go yesterday, they no give am. You go today, they no give am. Now she faint. Jesus! Na that one reach for you to dey look me like that. You hear your name? I say I dey talk to my baby. Now this jealousy no dey make you see road o. If your mama don faint because say dem no give am money, wetin come concern me for inside? Just tell me wetin come be my own for inside. Why this thing na my own thing na dey always dey sweet you, Mama Sabi? This home na here you come meet me o, na my house you come meet me. You understand me? So as I come meet you say you dey here dey shout, dey shout like say dem don cut off your head. Me, I no understand now. Now I dey look you now. Eh! Okay, okay. I go meet you. Continue. Na only wetin you know how to talk be that. Eh. Say nye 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 nye. Will you keep quiet? Say na because they follow you marry. Eh, na. If you know say they no wan follow you marry, you go go throway yourself for corner. In fact, I don't know wetin I go tell you, Philo. Na all this kind people na I go carry come meet me for house. Me, Philo, rubbish people like you. Go throway yourself, no be that one this day, so God. Abeg o, make this kind thing no happen to my mama o. Me I come go call am. Sit down. Rubbish woman. E good for you. Say me you wan marry, you go see husband marry. That sound. Na small na you don see. I go deal with two of una. A few moments later. Now, so I just tire o. I just tire. Wetin happen? So e just weak me like dodo wey score here o. Chai! Yes, Mama Sabi. I heard you talking. What's the problem again? Okay, you hear wetin happen? I tire, I tire. My mama na say make dem call ambulance for her. That money wey send for her yesterday o. And if you know dem say they use am dey laugh me say, eh, because he send money to my mama, na my mama no collect am. Oh, sir, I don't know wetin I go do. I don tire. Jesus! Don't worry, I will call her, okay? I will call people so that they will take her to hospital and everything. You just calm down, okay? Okay, okay. No problem. Abeg, let me call her. Let me call her because me too, I need to. Oh God, I need to do something.